Nijang Karbi Anglong arlo Ghelani BJP asai hem along kedamtang Jakhong po niphai pho arni Nijang Karbi Anglong Bharatiya Janata Party klembang amei kepadokpon. WKAD BJP ameiphu Rodip Ronghang kecharipon amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron pen danglok MAC atum lapen BJP klembangphu klembangphi atum chetongdun. Bangso along kevangjilang apor ahut Nijang Karbi Anglong arlo tovar melang pen kedanglok rong ajo atok ano an setame kachingthur asai amo atomon kepachetang-etji aphansi sikjin pen chingki chethan padokpon. Mei jutdet aphi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke atum athengno kethanpon ateng ke non kevangji ningkan pho angbong Nijang Karbi Anglong District arlo rong atok ano rongso rongbot ahavar an setame tovar melang pen kedanglok kachingthur atomon kapachetang lapji aphansi pini kachingvai padoponlo pusi nangpachinidun. Sing, executive amei kan, lasi neliphan, alu sarpo, amen kan sini kan nang lo, lapen sini kita, ibom lo. Ye, kevangji arni, Diphu ason, arong sophu pen chenglok, along kaprek kaprek, kachingthur atomon asai kedeng ason. West Karbi Anglong tame la ningkan pho, Hamren pen chenglok, West Karbi Anglong atok ano sai angdeng kedeng ponji aphansi nelitum pini kachingvai, lapen ke arong tin tovar kelele adim, langme kelele adim, lahai tame kapachunji aphansi pini nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem ponji aphansi chesik chedang ponlo. Laso along ke Bharatiya Janata Party ahin pen tame nangcherap chintu pen nangji pusi nangchoningri. Lasi party pen government cherap rapet pensi kam klem pon rapet pusi. Halapu APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan Paisong akangtui aboha along kebeng damchok aputhak pherangke atum pen karjupon ahut CEM Ronghang asangho pen pherangke atum aphan nangkethanpon alamthe non ilitum arjusinang. Lamdon chetoklo. Lamdon chetokdet pen aphi alanglitum Diphu along police a-report ateng la. Police along a-report ateng la alangtum effigy barni klemlo, me kailo. Hala Amit Shah akumlin me kailo, Chief Minister akumlin me kailo, aba police atum kham khedunlo. Halaso kham khedun ahut abang ke, mo pen nangtum kipu abang, ini police aphan otdet. Otdetsi police pen chingvai hurhulo che-otlo, la amatsi police atumsi case. Neli jongjong thang case kipi thang kave. Halapu Rongpangthir along eviction aputhak pherangke atum pen karjuponthu ahut CEM Ronghang asangho pen pherangke aphan kethakponthu alamthe arjuponthusinang. Halaso ta, laso alongle Central Sericulture atum hem chikim pu pulo, amatsi hadak rong asor do thik. Amat Lumding Road KSA Simeon Rongphar atum halaso ahut pu damnang, je department kevang ahormu ke itum khangdun nangji pu amatsi kham khedun nang, rong asor aphan apedodun nangji aphan. Seta dothiplo amat latum ladak pen chi-withdraw det amatsi department pen withdraw det amatsi Kokrajhar damjulo ta, si Central Sericulture Department office damju. Aphi 2012 aningkan, Joyram Engleng ahut, CEM kedo ahut, Judicial Court atum longle nanghanglo, pu ladak Judicial Court aphan longle pidam. Amat 2013 aningkan Joyram Engleng ahut dak ako, dak eviction dak klemlo, damruklo. Amat aphi eviction det aphi atum Judicial Court atum hem nangchikim kelang, dobom dobom amatsi Diphu lason longle kithi pu a-committee atum dodo, longle kacherai a-committee. Halatum abang dak cherailok monit pedolo don kora, don thomkep ra isi. Ta Diphu ahem arin kedo atum angse don kre-isi ke ave assessment kurilo. Amat neli along vanglo, ningkan isi aphrang. Lasi neli pudunlo, je court aphan kipitang alongle ke mo amisi nangtum damnangji. Eviction nanglo ke. Je court law pen, aron pen itum arka dunle. Lasi court pen order vanglo non mar eviction nangji, aphrang aphrang notice piulo pu. Amat court pen order vanglo non mar eviction nangji, DC, SP atum chelangsi eviction. Lasi, laso alongle aphan, ne aphrang pulo, Nangtum dak pen cheterek non along kaprek neli longle nangthikpipo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen tame itum lake sisi nangpipo lapen tin tame bang pipi nangpipo. Kejoi. Non ta piji, non ta kimpi bom atum ha. Atum neli aphan jangkri si. Sir, West Karbi Anglong ta lapuson eviction apa dari than? Non itum prapjin pen la Lumding Road solar plant abang kepitang do, suri pho alongle, he revenue source aphan. Hala dak tame Bangladeshi atum, Muslim pen Bongali atum kitum, ladak tame prapjin pen itum laso chiklo angbong eviction ji aphan klemji, lapen irrigation alongle Bokolia along, hala dak tame kacherai pen ando ingkusar do halai tame itum prapjin pen laso chiklo eviction ji aphan klem. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.